2-ci Nauruz 2021-ci il. Mana Sarıagaş qalası. Mana yerdə KJP 2. Опорный пункт бар екен. Көрейік олардың маскасыз отыратын, потому что біздің көрермендеріміз жазған маскасыз отырады деп. Қызмет атқару барысында деп. Бірақ қазір бұл жерде Астана уақытымен 16 болғалы жатыр. Мындай тамдарда басылады ғой. Ха, полиция деп. Есігі ашық, Арике. Есігі ашық деймін да. Шектеу жоқ, кіре береміз. Мына жерге кіре берейін ба? Алдына қояйын ба? Здравствуйте, шықпас қой ғой. Иә, бір подписчик тұр, айтпай. Мына азгира, ерал сен екен ғой. Не, не ғой ұйықтап жатсың? Мен бар, ұйықтап отырмын, фонарикпен бар. Қалай жағдай? Прямой эфирге түсіп қалдың ғой, қайтеміз? А? Ош, ереке. Ой, мына маскасы жүр ғой. Рет бұл ішіп отырсам, алейкум. Қалайсыздар? Қалайсыздар? Иә. Кеңіз. Маска тақ деп ұрыспайсыз ба, қызметкерлер? Енді келе жатырмын жиналыстан. Қайсысы тақпай жүр? Өзіңіз маскасыз келе жатырсыз қай? Жоқ, маскамды тағып алдым. Ана енді оны. Маска тағу тәртібі білесіз ғой, иә? Дыхательный пути. Иә. А, машалла. Қалайсыздар? Жақсы, Аллаға шүкір. Өзіңіз жұмыс ауыр. Red Bull іше береміз, Gorilla іше береміз, иә? Жұмыстың ауырлығы жоқ, бізге тек өкіметке қызмет қой. Келіңіз, машалла. Кім атыңыз? Мен Павлина Лисовой, атым Павлат. Аха. Осы жерде аға жауапты участковый болам. Бағанда біз арыз жазып кеттік қой. Соны қалай? Бағанасы ғой, соның ішіндегі. Соң бойынша ма? Халыққа қызмет. Вот бүгінге жолдаған арыз беріп кетсіздер ғой. Вот бақылаймыз, қадағалаймыз, жолдама. Ана роботаға тастап кеттік. Роботаға да біраз тастастыр ма? Жоқ, сол соны ғой. Бар, екіп кетті. Бізге мына жерге нелер түскен ғой, сен Ерал мына жерде істейтінін білмейді екенмін ше. Бағана айттым, осы жерде. Жоқ, білемін ғой, сен қаяқтан білесің мына апорды? Осы жерде. Мына жерге тапсырма бойынша да әкімшілікте жиналса. Мына жерге подписчиктерім жазады да, өздері маска тақпайды, біздерден маска талап етеді деп ше. Білемін. Қызметкерлер деп ше. Ренжіп андай жазып қояды да. Соған кіргенмін ғой. Аяқты керіп қойып ұйықтап жатсың ғой. Білемін. Аяқты керіп жатып ұйықтап жатсың.